Үтүө күнүн оҕолор уонна төрөппүттэр! Бүгүн биһиги Суорун Омоллоон Мүүкэ уол хайдах муммутай диэн остуоруйатын кытта билсиэхпит. Чээрэ оҕолор, чуумпунан истиэххэйин эрэ. Миика уол биирдэ хонууга сибэккиилии сылдьыбыта. Арай биир сибэккиттэн сүрдээх үчүгэй дьүһүннээх үрүмэччи көппүтэ. Миика бу үрүмэччини эккирэппитэ. Үрүмэччитэ туттарбатаҕа. Кинилэр тыа саҕатыгар тиийбиттэрэ, уол үрүмэччини сүтэрэн кэбиспитэ. Мүүкэ толоонуга төттөрү киирэн испитэ. Арай талах төрдүттэн туох эрэ чыбыгырыы түһэн баран сүүрбүтэ, көрбүтэ моҕотой этэ. Моҕотой бурук дии-дии туох сотору-сотору тохтоон уола дуулаан көрбүтэ. Мүүкэ кинини тутаары эккирэтэн испитэ. Кинилэр тыы иһигэр ыраах киирбиттэрэ, онтон моҕотой көҥдөй тиит иһигэр киирэн сүтэн хаалта. Мүүкэ эмиэ дьиэтин диэки төннөн испитэ. Ол истэҕинэн арай арбах анныгар туох эрэ тыас иһиллибитэ. Көрбүтэ кус сүүрэн эрэрэ. Кус икки кынатын сыспыт этэ. Табыллыбыт, бааһырбыт кус быһыылааҕа. Уол бу куһу тутан ылыан баҕарбыта. Кини куһа эмиэ эккирэппитэ. Куһа туттарыахча туттарбатаҕа. Кустуой ойуур тыа быыһынан сүүрэр этэ, онтон куһа көтө-көтө түһэр буолта, уол кыһыйан өссө күүс күһүүрбүтэ. Онуоха куһа өрө көтөн тахсан мастары быыһынан ыраах бара турбута. Мүүкэ тыа ортотугар соҕотоҕун туран хаалта. Кини муннум дии санаабыта, дьиэтэ ханна баарын билбэт этэ. Онтон кини сүрэҕинэн таайтаран иннин диэки баран испитэ. Баран испитэ, баран испитэ тыата бүппэтэҕэ. Онтон арай эмискэ толооҥҥо тахсан кэлбитэ. Ханнык эрэ ыаллар көстөллөр. Мүүкэ бу ыаллары билбэтэҕэ. Кини кутталыттан ытыы-ытыы олорбута. Ытаан-ытаан баран тохтообута, онтон өйдөөн көрбүтэ, бэйэтин бөһүөлэгин таһыгар киирэн олорор эбит этэ. Мүүкэ дьиэтигэр кэлбитэ, хайдах муммутун ийэтигэр кэпсээбитэ. Онуоха ийэтэ эппитэ: «Кус эйигин албыннаабыт, ол бааһырбыт кус буолбатах, сымыыттаабыт кус, Ол аата эйигин үөрэппит, аны билбэт сиргэр мэнээк барбат буол диэбит ийэтэ. Чээр оҕолор, билигин боппуруос кэппиэттээх эҥэтэ. Бу остуоруйаҕа ким туһунан кэпсэнэрий? Сөп, Мико уол туһунан. Бастаан тугу көрбүтүй? Сөп, үрүмэччини. Онтон Моҕотойу, сөп, онтон куһу, сөп. Уол ойуурга хайаабытый? Сөп, муммут. Уол дьиэтигэр дьиэтин булбут дуо? Булан. Ийэтэ туох диэбитий? Аны билбэт сиргэр Мэнээх барбат буол диэбит. Онон оҕолор, эһиги эмиэ билбэт сиргитин мэнээх улахан киһитэ суох барбат буолуҥ. Манан бүгүҥҥү дьарыкпыт бүтэр, көрсүөххэ диэри.